Oh, naliyeza lentlungu mawedini. Guys, today ndifuna nje uthetha nesupporters zebhola zase-South Africa. Ukuabuse i-alcohol usiya ebaleni kuyingxaki bra. Into eyenzeke izolo kwimatch ye-Experience ne-Sundowns, guys, ayincomeki, imbi kakhulu. Uphantse kwaphuma imiphefumlo ebaleni. Andizujaja ke mna bra ndithi supporters zeyiphi team bezirongo. Bendingekho but siyabona ke ngokwi-social media. Nabantu bebejinga emadongeni ubone uba xa nophuncuka bezawufika ophuko okanye omnye bezawulimala afe. Impembelelo yalaa nto yonke guys butywala. Namandwendwe bendwendwele i-Sundowns, ii-supporters zawo ebephezu kwempembelelo zotywala and utywala beseburitshe ilimithi. Akekho umuntu onormal guys onokwenza laa nto ibisenzeka izolo, umuntu onormal. Butywala obusentloko obu-too much. Supporters, uphuma kokwenu ushiya abantwana bakho nefemeli yakho. If awunabantwana ushiya ifemeli yakho uthi uye ebholeni. Xa kuzawufika umphanga othi awusekho, awukho involved kwi-car accident, akho nto, ulwe ebaleni, wabulawa ebaleni. Guys, masizameni ulimitha utywala emabaleni. Andithi masingaseli emabaleni, masizameni ulimitha utywala xa sisiya emabaleni. Because obutywala bobu bukhokelela abantu ekutsibeni ezitedium, baleqe oorefli, baleqe ii-players, benze yonke into. Le nto is not about i-Sundowns netimu ibidlala nayo izolo. Lo mkhuba wandile. Lo mkhuba uqali kwimatch ye-Sundowns. Ii-supporters utywala ziyabu-abuser. Let's not abuse alcohol, supporters zase-South Africa. Ngoba iziphumo zokuabhuyuza inantsika alcohol azibi mandi. Abanye balala ezijele, abanye balala ezibhedlele, abanye bazawufa ngenye imini. Sesinaso isiganeko esenzeka eBhayi. I-Chiefs idlala ne-Ajax Cape Town. Apho iplayer yajampa yangena estadium yadutyulwa lipolisa yasweleka isapota. Siyacela guys, utywala guys, please masizameni uzilimitha etywaleni. Unayo ichance yosela braso uphumile estadium ugoduka. And utywala xa ubuselile subuselela abanye abantu, boselela i-happiness yakho uba utywala buyakonwabisa. Selela wena uba ube happy wena, nothi uhamba uyoprovoka abanye abantu. Andikho team ndizayijaja uba yeyiphi side endizayijaja kwimatch ye-Sundowns and le team ibidlala nayo izolo. Kodwa abonakele la maqela ebendwendwele i-Sundowns uba imbeko ikhona ungabikho kakhulu, nokuzithemba apha enqindini uba hayi banethemba bayaliphusha inqindi. Noko xa ulindwendwe kuyafuneka uzole emzini ondwendele kuko, uzole emzini, ungagadazi. Kodwa ndingathi nee-supporters ze-Sundowns bezinabo bazingalimaza ezinye ii-supporters. But eyona nto ndigxoma kakhulu kwii-supporters zebhola eSouth Africa yindaba yoabhuyuzwa kwe-alcohol. Ndizothi kwifemeli yomntana omncinci othe wahlukunyezwa yindoda endala, mabaxole bazame ukunika umntana amancedo, i-counselling. Sikhona, sizawufika kwelaa khaya.
Sizawufika kwesa sikolo sinethemba bakuthe kwanikezelwa umthetho wathathela izandla, umthetho wathathela umthetho kuwo, waphakama xa siva isankxwe sabantu bekhala, bekhalela uncedo. Andizungela ngamandla ke leyo, izawufika kwindawo yayo and sizayiqhuba kakuhle nayo. Enkosi kakhulu supporters zase-South Africa. Guys, iphulo ithi into yanamhlanje, masiseleni sizigada, masiseleni siyazi uba sinee-families ezisithandayo. Sonke siyafuna stadium sibuye siphelele, kungekho zi-injuries, kungekho zi-death. Enkosi.